muzipani mumakhala ana osowa zochita amafuna relevance kwakulu kumalibe peji UTM, MCP, TPP, UTF ali ku hotel chimene amachita amapita kwa bwana amamuza kuti ine ndi mwini wake wa Malawi Voice, ine ndi mwini wake wa Malawi 24, Bakili TV, Sapita Online, koma zona zake ndi magabe. Bakili TV yakumana nawo ana hotel ku MCP anali kwa anthu amene amatipasa ma information. Same applies UTM, DPP, UTF. After election anyamata a UTM, MCP anabisala, anyamata DPP anabwera poera ndikumatipe kuti timafuna kuti tichite adi ngati admin. Ndiye tinawafunsa kuti ndi chifukwa chani mukufuna kupangidwa adi ngati admin? You are not part of BMTV. Chifukwa ndinene motsindika pano, Bakili Muluzi TV MCP amaifuna, DPP same applies UTM. Takhala tikulandira ma offers kuchokera even kwa President Chakwera, Richard Chimwendo Banda. UTM tinalandira ma offers, DPP zosachita ufusa. Mupite ku Zodiac mukapeza kuti a Zodiac Times TV mapeji osaja amamikizana ndi anthu, but those people has never claimed kuna kuti ife nda Zodiac. Koma tayana timene chosowa chochita ana amene akufuna relevance kwakulu akupanga claim kuti ayi ine ndi Bakili TV. Next time ana amenewa akapitiriza ndizabwera pano ndikunena chimodzi, one by one ndizakhala ndikusanthula, chifukwa ngakhale mabwanawo ife tikapanda kuyankha foni amalira, abwana ndiyankheni foni, ife santhuwamba. Nde ana ena ake akutumidwa uko, akutumidwa amene watuma wabisala, nde akutumidwa tikubwera poera sakudziwa kuti Bakili Muluzi TV ndi chani. Nde tikunena kuti mabwana anuwo zisisi zawo tasunga ndifeyo, mukachita masewera ndidzabwera pano chimodzi amene wabisala kuseri kwakoyo, amene akubweka galimotoyo I will expose him, chifukwa ndi domadoba wa ine amene ndi mwana. So ngati wabisala ife tamona. Ndiye tikunena kuti one day I will come here and explain one by one if we continue. And let me clarify here, nkhondoyi munayamba lokha makadeti amene mwamba nkhondo imeneyi you have been claiming kuti inuyo ndi Bakili TV. You are not Bakili TV. Munamujera tadikira muthalika ndalama, mwakhala mukwajera kwakulu a DPP ndalama. You are claiming to be Bakili TV. Kodi inuyo ndine amene amafuna zake ndani? Ine sinimafuna ine. You have nothing to offer for me. Ineyo I am the owner of Bakili TV, and inuyo mafuna ine. Ine sinimafuna ine. You are useless people. Chimene machita ndi relevance kwakuluwo kupita kwakuluwo akudziwe. Ineyo akuluakulu amadifuna ineyo. So nkhondo mwayambayi tiye tipitirize. Muyese kumawa chipani chanu tuwane ngati anthu ngati mwini tukulina mphamvu mpanga chipani chanu tuwane ngati anthu atakusale. Tipereke chenjezo anyamata osowa zochita, tapanga ni create mapeji, mwakulise mapeji anuwo, then muzipita kwa mabwanawo muzauza kuti ine ndi wakuti. You don't claim other people's page that we don't know each other. This is rubbish. Pitani kwene kwache mkapange chipani chanu. I am not blaming the person amene magalimoto ndikumachita live video first ndikumudziwa, but I know kuti there is a guy behind amene abweka galimoto, anamubweka gapeja galimoto. That guy I need him. Chifukwa amene ndine nkhani ndikufuna ndinene chimodzi tokhuza yeyo ndi mabwana ake. I'm not stupid, by the way. I have been quiet for so long. Koma nkhondo imene mwayambayi I will not sit down and watch it. Iwendo ifana foira kwambiri, chifukwa ukupanga claim chinthu chimene si chako. Do you know Bakili TV? No. Have you worked there? No. So why are you claiming that? Why are you hating me so much?
So I want to tell you this for the last time. Ubwe poera. Ndikufuna iweyo.